mai e iai nisi mea e ao na te tau ona toe whaia iai mua mua. E tolu company wa alele whawa malo wa whaleo ngā ina la tau whai ngā malanga e a ngai ese mai Venezuela i le stona ina tenei ina walapata ia le US Federal Aviation Administration e onoa a fia i te tūranga le leipe a whaatino ia whai ngā malanga. O le Brazil Gol, Colombia Avianca, ma le TAP Air Protocol, sa whaeleo ngā ina la tau whai ngā malanga e pei o na whaeroa i le upenga te whaelangi a le Flight Trader 24. Wai mai le ripoti ma le Aeronautical Civil de Colombia, sa iai la matianga mō whemalanga inga tau waalele le atunuu, o no le whaititi o le turanga tau le puipuinga, ma le whaopopo pea o ngā yoinga wha militeri i rea whaitu. Ua tā ua lo wha ai company waalele le turanga tau le saunga le mui le atunuu, o na whaato ato e whaawau lea o la tau whai ngā malanga. Wa whaeroa le CNN i nei māsina o tuanai, wa ai le whaatiteleina o ngā yoinga wha militeri a Amerika i le atunuu lea, e au fiai leo o atu iai o le waatele le Navy e whaavea iai waalele whaapea maisi waatau e walu ma waalele tau F-35s o loo iai i le aitu o Venezuela. I Australia, o Australia is a sifo po Western Australia le wali putia o whaasangasanga atu iai le wha o fina le walata le 2 kilomita le turane malolosi o na matangi. O le whao fina o whaatupla ira na malosi, ma o whaatulanga nei le vaengara na wha po le category 4, a oanga iane mai Darwin, le na a fia le whaeungara vayaso, ma anga i maari atu le Joseph Bonaparte Golf, e peo na whaamaria mai le vahai tau. Pai mai o matangi malolosi ma tō whaatau, o le a fia i reitu i se sifo au se tāria pe a tau nuane i le wha, ma o le whaitu le pe a ma le 12 kilomita i reitu i saute se sifo Darwin, ma lo anga i maari atu i reitu i saute se sifo, ma ua tā ua le wa ai tau e te tau na whaiti tia le malosi o le wha, po le whaasoro atu le asoa tai ao. Wa wha leo ngai na la pata inga o le wha i le Northern Territory, se i vanga nā la pata inga mō lo longa. Ma le Pasifika lava wale patia le Beida New Zealand na le fia o taitai o le Pasifika ina wale manuia le tau wafo Australia e tali malo i leisi fono tanga tele malo o whatasi le 2.1 le COP31 e pei o nei lo ai. O le Presidente o Palau Zuranga Webs Jr. na ia whaelona na le fia tele le turanga lea e meisa sa whai lava campaign Australia fia tali malo i lea fono tanga. Ta ua le New Zealand o le ripoti fōna whaeroane le Minister o le tau Australia, Chris Bowen, ia avea o ia whaima President o le COP, ma whiutana inga o loo whaia, a meisa ia tari mālo le Pasifika i se whono tanga a o lumana i eile whono telelea, a whaatino pele whono au tu i Turkey po take. O le whinau lea a Webs Jr. e tā ua, e te tau na whaia le whono tanga e wha mama whaituranga o ngā le tau maafianga i le Pasifika. E ui rele o le unga lena i eile pālota mō atunu e tali mālo i leisi whonutanga, e moni sa i eile lango mō Australia mar Pasifika e whesosoani i le tali ngā mālo, pei tai o Turkey leo wasi rima i eile to tele e tali mālo i le whonutanga tele leo le COP31 tausanga fōu. Tana mulimuli, o se team po le au o fō mai whapitoa mai sini, o malanga atu i Papua New Guinea e wha mauture turanga o iele māsanga tama, e pe ona whaelo momo atu i telefou i nei vai aso o mawai, pe mana o mire whaatino i o se tau tonga. Wai mai le APC o le māsanga tama o Tom Masawong, na ola i leono vai aso taruai Papua New Guinea, ai pipi i o latino se i tulou, e leo mawhai na tu SSA-na. O le basa nei nasi ai le APC le masanga i le wharamai i Port Moresby ina ua maua le whaatangana, ma sa tā ua momo i ripoti na ua whaato a whanau mai o le a au mai i sini mo tong fitinga peitai ua whaero e whaisi whainga tau lea tūlanga lea la ua whaimalanga nei le vaenga leo fō mai whaapitoa whaimalanga i Port Moresby. Wai mai le matanga rengo le vai whafo Australia e leo yeise whainga tai le whaatupeina o lea tau mo whainga ma o lo sosoani fo i le pūlenga o le wharamai le i Port Moresby o lo iei le masanga. O lo talitali to tele e meise i a inga o le auso tama i se tala fia pe a mai aso e suenga fō mai o lo whanga solo i le teimi nei. Ia o tala ia le Radio Samoa mo le amatanga o le nei vai aso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutona New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 555, o valu se lau, lua, 555. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele, whaapea manrua, mo le vaenga o so ngase pe amana o mia, e whaatino e fo I matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID sfuluiva, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu, whaapea matupui pui o le flu, wala au telefoni, 255 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga, o fisa whama I mangele I taftafane o le McDonald, a manrewa I taftafane o le whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te whio mai ai I le Shine Dental, ai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga mai le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se fululua I le se fuluwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ina le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A whio mai le 555 Great South Road, Manukau pe bala au le lua fitu ono fafa, lua fitu ono fafa, mo le Shine Dental. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo.
se whaavai Aia mana Samoa lau tapua inga Peona talonu atuna mawhatailo lalo Faiva O se Faiva tapua ia le mea moni e manuia Tawina ia e mana toa atunu pele male tapua inga Ia polo tino e mana malama o mata O mamana ia tafe toto ala Manuia o la asama Tawina ia e mana toa noa tafa mai ia whamua mua Samoa e ole tama sani o tamana o matua tuile atua Awane i o tafa moe moe i le malosi Mana tua au na le atua lo o puno mai Tatalo mo so taumi Iwa tonu amo.
whawhera i atu le tātou o tino o le nei voi vaenga le fiafi o tātou dia mai manuia le lofa malanga le leo le tātou tapa o sidi le langi o le tuo le tamā o le tuo le alo o le tuo foi le anganga pa ia ina ua tātou au dia mai manuia le fiafi o le aso ngafua le nei o tātou o mai i foi ia o te tai mei le tuolo to soifua ma le folongo o le tātou o tino asalusu ma le whale nei o le masina o November. Wha tau moavo le tātou sa wa le whai wino le tau sanga nuafi luasful ma le lima ia a olo o whapea lava o na manu tia le soifua le tātou o tino ia maso mātou malosi i le tau singa wha mahauni o le tātou matai sini le langi. Ua mai al tau tua matavela le tau tua fifa i pea le tau tua aso ma le tau tua masina ma le tau tua tau sanga. A le ftelenga ia se umanu po le tau whafo ia funga mua. Francis Ioannes a whapea na te tau lua mo le tātou tino. Mai lava na le lale a orisi ia pa ia maritu lai wha lea ua wha mahe ala na tau tua. E langona sa whapea na mause maftanga fia ma le ftelenga ia funga mua. E le por kalame o lea ori la tau ia. Ia a whamli na fwoi whafunga me le tātou tino. Ele la auto maftanga pe ona yai tai au la auto moa ia la auto filo inga mlenga funga moa pe ona masa nia ia so uma fo no yaso se ia vanga na ai le aso to na i male aso sa ta roi wole mfai ona fa se mai sunga ia le ia taua a savea al Harrington le mo le fa wa wino la na proclame o le Gagaifo Faiva me le fo o sau su mo mai tato proclame le na ina ia fa pe fo no vai fo la fenga ngai mai mo le wha o wino le tautua whai pēa lo wala leo. Radio Samoa sfuru lima i watonu a mo Samoa i lau whaafunga mai. Ia, lau tua ona masani fwone nei pali tele lafu pēo e ui e vai se una ma sea mo si teimi e tātou te mawhai o no pisi ngā ruenga ia e whaftai le tua o lo te pena pē le tua loma le lei e tātou te whitapa iai runga o le au unanga a Radio Samoa sfuru lima i watonu a mo le ngate no nā la leo ia e whapefo i lunga Facebook, ia ma le YouTube channel o lo au o tuaile tautua i tule manu e wha o le ke lope o lo so se vaenga o lo au mawai ia lo tātou o tino. E taimi masani fo le mana veo ngā ruenga o le urusu 5 minuti tia i nei leitu la e wha. Tātou proklame masani le nei e tele na wha soan tuai ia le sunga ele anta o sa vea niso mta upu fo i e wha peona. Fitufuna iai mo lo tātou tulu sa i ne fulto whamane sa ma iai ai o tu fina ngalo ia o manatu e ina i sui ngala iti ful tātou por kalamele na ai se i tātou wewa i wala titi nei musika ia ma tātou tiltino fo i o aniso tātou whatala noanga o leo lo whasauni mai ia ina i whapea fo no longo pui li il tātou tino i niso o unanga e whapea o no whamli e nai e le ngata i pisnisi tau tamale ia ma tele lava business o lomfain whala udo antu le tautua Radio Samoa se furu lima i watolu a mo. E langono lo manuia le tātua tino, whea rawa se meo e whaafunga mai ai, ma se fwoi lato leo mafuta mai lunga le Facebook page ma le YouTube channel Radio Samoa, whaatara whatu i ante o tau, ma lo lava le unsai. Whea au mga luenga le ne yaso, le au ngā lurue, wha ma lo i ante o tau, to telo o tau na wanga i antu i monta malawa o mai a fwoi ngā luenga, po fia lava whatwhai ngā ruenga sa whapea fwoi. O na ngā lulu e lo tātou o tunu le ne yaso. Tere fwoi la tau lea sa a nafa ma le wai le lei, ma le tausia ina le lei, o tua asina sina, ma mātua mātutua lo tātou o tunu, tono monta malawa, wha malo atfoi a te o tau, la o tō fwoi ngā ruenga, ma la o tō pito la au, e yo e al te le tonu ngai le whaingo fie, ia e malo, whaftai a te o tau, tua tu ia te o tau, ia ainga wale vai le leo tua asina sina, mai so nei mātua ua pula la ngoto foi, le lao lo lato soifua. Tamo mtene a onga mātua, wa foi vai le leo whanau a onga i le tapinaina le anga iatu, ia ma le drop, ma le toi piki mai la uri nei, whafta iatu ia te o tau. La o tau whenga ruenga i le whengo fie, ia e wha malo, o le upe masa nea i tātou, o le e o ona le whawhai le sua maria pe a fua mai. E pe o se ata le nā fui le tino le ngā ruenga mātua i le tau mawhai pe o whanau. E ave mauna i a onga e lese me whai ngō fia whenga tā a o na tua le leima manuia
sua malia lo lea, sua malia lo lea, o le mauna le na, e o ona le whawhilele, ai sua malia pe a fua mai. Ia, wha maloa ti ate o tau, telo di sio ainga foi le na ua tali malo, e le ngate a inga malanga mai Samoa, Australia, malanga mai whalawilave, o nise malanga mai I whanotanga, o nisi foi malanga mai ia ona o le asiasi pea ma tafa mai a inga I nei. Ia, e ui o le tonga tau pasisi o valele ai le mwhai lavona a vese le nganga le na o le Samoa. E lele ona o whalawilave, e lele ona le tausingo a inga. E lele ona o le fia mafute I e pele I lonto. Me le whaatalo whatu I ate o tau. Ua luas fulmalvare minute le o te nei le tu la e wha. Al tato por kalame o Gagaifo, ia o le Faiva o le neifo iaso, sa wha peo na tana se welu tato o tunu, ma se wai, ia e le ngata fo I Faiva o fisa mtanga luenga le malo, ai le ngata leo business tunga oti, ia o to tele a fo I o tato o tunu, ia e umia la vai la to business sa lonto. Ia le lei, natu la tala peselea, tala peselea I le fo vainga le tato proclame a umala peselea, fo I mailea. Ia, tātou taltaloa a le mu, taltaloa malie, tūranga fo I el tātou proklame le yaso.
Mapuitinga ma le pesele na ua sili le lofa i na ua toe lua se folo ma le 5 minuti on di talea o le itulai. Lima, whamalu noa tui pāanga masani o le tātou Gagaifo vao, Gagaifo Faiva o le so, ia ua le whatisi mai le sunga ia le ia taua. Sa vea au Larrington la vea o na o loo tutuangia whalahinga, o loo tuwaila tunu nei, ia ai whaimlangatu si o tātou tunu i Samoa, ma ua se whino inga ma le sunga ia le ia taua masalo tai au, o le atu e te liu mai iai pe to e su mai iai sunga le ia taua, ia o na tu e whaawauna ia leo por klame penu masania i le nganga i fo Faiva, ia po le uma mai foi, po le mapo mai ngā ruenga sa fita i tungai le ne yaso lo tātou o tino. Whatala whatu e la tu uma lava le fo mafuta mai lunga o tātou Facebook page Radio Samoa. Ia pita ine liko e mise foi o ilisi a wahenga le sorry, e vave ke le alu i lunga di ora kako ia le lei, se uma o kango te vai le leo tō suafa. Ia o na whaaferoa ia tule ia te o tau. Aro sia na manuia ngā luenga le yaso ia i la tau sa whenga ngā luenga. Nisi fo le atunu na fo sa hauni anga i antu si fipo, le lei, ta pena le lei. Ta pena le lei. Mai le lei lo saiti le tuolo wa inga mautinoa o lo si kueli palengi mea oma ia lama le vai, lama le pingsingi, lama le suau. Ia matoi tilo tilo kia si a fo i lele pera i se pa ua vai vai o pa ua lau ta vale. Ai te le tuua ia lo mota manga iatu ia i sifi pole ne fo vanga o le fiafi. Tele nisi fo au kirikiti na u fela tu fa o onga le tele o paka nei au kilangi ia wale alo atu le tamisanga o le pimka taso tamisanga tele lawa kirikiti tutono au kilani nei o le tamisanga le o fela masi loa wa faisi neva o fanga solo mai le tamisanga le na ia o lo fa pe funanga iatu le tele o au o lo tau sinoa le nata milisanga o le pimka mo lato whaawa onga i tele o paka. Manatua o paka i e whai atatou whaawa onga, ia o paka e tu atu le atunu. Ia o le wingo le tala e tau te whaonga, ai e tau tuana ma tātou, ia wa aile lei, a wa tātou te whaon tō tai, ma aile lei a paka i, o nisi fo paka e lakta latani a inga, lona winga ia e fai a fo ia male alofa fo ile alo o lona vale temo te tau fo ia ona fa lalo ia inga la tu fai galotu ia mana ia fo i pe a moile to wa le sia so no to hanga e tule mo tato ta longa fa onga fa tal fatu ile sunga ia muripola si uso ia muripola ka lo fa alofa te latu la sunga muripola ia ma le sunga fo ia shallow alo fatu ia te olua, whaaftai fo i le mafta mai tātou polokalame o muripola e anga ia le, muripola le Wayne, e anga ia le maputi ngā le eire pese le na whatua umanei, o na whaafunga me ele tātou tino. Ia, whaatala fatu leuso. Alo fatu ia lātou umalo mafuta mai ngai me le pone, a misa fo i o Sydney, ma Brisbane i Australia. Tele fo i nisiro mafuta mai dunga i Perth, ma Kane, whaatala fatu ia te outau. Ia me se foi New Zealand nei, po fea lava se vaenga. Wellington, Martin, o New Plymouth, Palmerston North, o Itokoroa, Taupo, Hamilton, whatala whatu ia te utau. Tauina ia o ngāle tau tuatu Radio Samoa, ia e whatau tō ruina oi. Po alava vaenga mātu te au ngā tue, po se pese mālue tā atu e whawhiwhie lo loto, ia whailau kuka le fuivanga le fiafi, whaile nā mō tātou. Le lei, o la pese leo te mna e tātu, pese lea le langina, e le au whai pese sunga le whawhengainga, ma le whalitua, ma le au whai pese e whakasai nai le matoa paula.
e whakasalo i matapauno ma le pesele na
sau se i tā a leanga ina ua toi sifulu fitu malafa minuti o na tā lea o le tu lai lima. Tā le tu lai lima se si atua tātou whaasala launga i le tātou whaatalanoanga mua le fiafi Male Henderson Cars se ia whaapea fwoi o na whailo a maile lātou o ranga mo se fio tātou tuno mai se lawa i lātou lo fia whaatawina ni a lātou tā. Vale ia a o tātou anga tuai fwoi i aso fia o le nei tau sanga le vaitau le Christmasi o le vaitau o whenga mea alofa. Hioi. A whau whale tonu lo sa o le taunga e tue mafau fau to e sui sisi sa le lei. E ta ua tele le vai le leo tātou tā vale langa o loo whaapea na whio a iai a inga. O lo na winga la ia o le taule le ale te tau na matua mauti noi le lei. Ine i awane i tula i main whaala fitauri man whaala vidave fia ngai mtātou pe anga i atu ma whaimlanga tu nunga le ala tele. Tal fatu fitilenga tu litfunga ia pol to fafo ia mta fa Eric Schuster le vo ma futa mai ia va tal fatu ia to e mi se foi le faltu ia alina ma se fa nau ma tina ma tu foi ia nia fa taile fa funga mai ile ni va ngol tatu pol kalame ia ma se uso ia fa manu fa tal fatu le ma futa mai ia o mi se foi o fa pa ia ma le aingali o lo fa pe fol ma futa mai ni va ngol tatu pol kalame ma to tele la vo o to na ga fa si va vela lu ngol computer io fa tanga to ilo anto to swaf le funga la pepe yone ya fa tai ma futa mai fa talo fa tu rem le mo o lo fa pe fol fa funga mai ma si meona ia ila tu uma la vai le wa ma futa mai lu ngol tanto Facebook page nisil na ma futa mai lu ngol tanto YouTube channel. Tile mbala inga lo mafuta mai o taura whaftai whafunga mai le whawanga tātou por kalame ma lona ngā lue an tōtu umalawa sa whengai mga luenga le ne yaso whaftai fwoi lona sai Faiva matiute sa whapea o nā whita i tunga i le ne yaso. Ioi, ese a mea lo whale e tuol tangata. Ese fwoi tāle ne whamanu i le tuol tangata. Ese fwoi ia ma ngā luenga o anga waa e whamanu i le tuol tangata. Lala na ese tato ngā ruenga. Ai wil na ese. Ramaltala tu spa ia e ngā rudua mea manuia. Luna winga po whenga ruenga li tamau, whenga ruenga li tina, whenga ruenga ia le atalii ia po le awhawhine. Ia ngā rudua whanasi umalawa. E maua tutongi, tu whatasi, ia o nā tutongi ro whapeo na tua i enei ainga. Ia wā ia whamuenga whai. Le lei. O mana tua ia nei vaenga fui o tātou lea ia lātou whaleinga, le ulu toa. Lea ngata fui lea, San Bell, so se whaleinga lava, Taste of Samoa le i fe fui. Peo i wiri, le i manukau. Ia ma le au whenga renga la lea, ma le tautua ma le au onanga le sebu i flav, e ngai manu rewa. Peo pau i o whaleinga Samoa lo te mana tua, ia ma Evelina. Fatala fatu ia teu tu malawa lau whenga ruenga kia leo te miu tialu tau whale inga ia. E sere maa nei o le aluatu ai whawhiroa i mai i te lau whanga fia. E se o so fualo ka fia whaatau. E muni o ka whisidi le ainga ai whawhiroa i mai lau whanga fia. Ia o solo mara fia whaatau. Whamalo ia teu tau. O lau tau tūtia mara o tu Faiva fo ia wale tau tu inga le atunu i whanga tau mawha ma ngasi se inga o menta o mawha ia whamalo antu ia te tau. Ta mamatira mātua so se whare mai lawa whawhunga mai ima ai tangata mātua whaftai. Ia whaftai lo vea pia le tau tua Radio Samoa so lima iwa tolu a mo ma paanga e tai tolu ina oe iaso umole ma iaso. Pese le mo tau. Utama matau papalu o se whamanu ia ngā moa tau si male tau to ai wai pola upa aina e o ola va ilona tama te tau le tu ina ngai e masalo salo vale no ua toi ngane ile ngala tau si ia
tui tui maletinga oloi matau le alofa ai oi no tama pau pau amai mai wata pau pau e moni ai le uputusia o awa matu ala tofana e moni ai le uputusia o awa matu ala tofana tinai matama itai lo tato pia wai te tiai ele ole a matanga ole unga ole naya e tuli matai ele ai se le amasala tele mako e po i tala ai apa ele ila bala weba au mai o te tasia alui le ala apa ele i fiuna weba au mai o te tasia alui ta Fa fianga se floi musika foi wal mana va ngaluenga le fiafi por clamero Gagaifo Faiva. Se ia toititi ia ona tatoa ngai le tato te fasoa nei mata upulai ti foi e pe ona mana siniai la auto fasoa ma le sunga ia le ataua Savea Al Harrington le vea ui e iai le swinga. Pe a fono fa ia tu no molte me te ngai mai ai mata avel tato tado avel la sto nai. Ya o te le mana o te fasoa fu le pe on te le ai fasoa. Ai ese a fu ia le tu te fia tu fa tu ia wi le tno on se ali a taua Savea ese fu ia fe tau pali ia po pali te le fe tau ese la. Ia maro nga lu ia te o tau sa fe ga mga lu le yaso ia me se fu la tu na wanga ia tu se fi po le ai se me le uma. Io ki nga le loko mo le mafo nga luenga ia fai fo le tuli kuli lo temi ko nga ka ke manga ia ia le temi umai ia ia le temi umai a le me silinta wo ta tu fa maungi nga luenga a mate le valu uma le afarfa ta tu fa maungi ai le ole afarvan so le e usu le afarvan ai manga va mai ia peri ka fo fa le nei datu o tino umalo le whafunga mai ate o tole mafuta mai e le nei vahenga o le fiafi ia o nei musika whanofu fi mali ai ma se la tonga nga ia tununga le ala o tu o foi whalwhenga luenga o atu i ainga ma la tō na o tu ainga o atu sifi po i ngā luenga taimi le nei o musika Radio Samoa sulima i watonu tata atu mo o tau e nei ia whapea foi o na watu ia se nilangona mangia ia to ia na tianga ia tununga le tele ia ma vai de piso la wala lava le sa no malanga mai nei i le motorway le tule mangele o so mai tu sa i manukau fai a se pisi o le matua pisia ia o le tu lalo vo na multa tu po fea lava na mga ala a o le awala o le ngai ke poloka e levanga le fiafi ia eva mo le musika Radio Samoa mana nga ruenga ma lava le ona sa
Panga mani yo pu Faivalu ma le pesele na vi inga o le kalesia mangi le isasai. Sukul whawhenga ia Reverend Tuina, sukul Tuina ia Reverend Alda Victor Powesi ma wheltui a Salome ma le pai le kalesia o na tupu mono e whatana whatu ia te outou ma se fo i sui sungai whawhenga a o so swani ma o la tu wheltua ia male lo lo le kalesia fatalo fatu ia so se fa fenga lava po fe fu fa fe taulanga lo va pea ona ngalu e ia wale tumlon filngalo fatalo fatu ia te to e tolu mo la minute ona tale o le tulai lima fatalo fatu le uso ia la ulu o lo mafuta mai mal fatu ia lini na le pitonu o pe miua Man Wellington hey e ava talu watu a tele mafuta mai le vanga o tatou porkalame. Tā le tūlai lima o tatou se whawaponga o tatou tala. Tala mai vei whanua le se o kango siaki a kupa o le kako kalafoie mai le ngana Pelotania po kako kalafoie le ngana Samoa. Ia salo tala le ngana Samoa. Pe a tā le tūlai lima. O fai fusi de vo walu o kaule masangi le whangal ka. O ka kaule i ropo a por kalame. Ia news palangi ma news Samoa mai le tūlai le tūla. O yo lea. Ia, o tātou ngā ruenga le nā. Leo te tasi minute o na tāleo le tūlai lima mai al tātou tala i vai whanua. O na solo lea ma le tātou whatala noanga ma le Henderson Cars. Le tātou company whatau ta vale o lo i le pitonu o manukau. Ia, o na tātou tue vaiva tu leo nei musika. Ia ma tātou whaasoa le titi tuai nisi fo mta upo e tauno tātou whaasoa ai
Se ia tāwho nei tu lai fitu o na tuatu leo lima tu mailo au Samoa. Ia wha pe fo leon tā whātou whā. Ile nei vahenga o tātou porkalame. Amalo atu le soifua tala flawa o se whapoponga o tala fo le radio Samoa mo le amatanga le nei vai aso. Ua wha leo popo lenga o tai o le lalolangi e winga i le fuafuanga mo se file mu po le Peace Plan a Amerika mo Ukraine le fōringa e mātele ina tele i tū le lei mo Lucia. Koe mai le CNN ua wha te ia tai o le atu Europa i le fuafuanga lea o nei le i tele se sao o Ukraine o iai e mai se fo ia tunu o le atu Europa. Vai mai li po te ui o loo whaafetaia tau mwhainga Amerika mo se file mu, pei tai ua whaamata te tele e tai o Europa, le tu i tia o awa noa mo vainga awa Ukraine i lalo lea fuafuanga, ma o lo lato popo lenga lea. E lua sepuru walu vaenga o loo whaailo i lea fuafuanga, e au fia ile wara au ia Ukraine e tu i nātu nisi teritorio lea tunu ia Lucia, ma ia whaatatia ese le lato tau mo whainga, ia avea masuia le NATO, ma ia whaititia le numera o lana ami. Sau nona president o Ukraine Volodymyr Zelensky, le stofi wa whainoane Trump e te tauna o atu iai, wa ta diaina lea fuafuanga e Ukraine, o lo lango le pāne mio Britania le fuafuanga Amerika, ai whai mai e iai nisi mea e ao na te tauna to e whaia iai mua. E tolu company wa alele whaavau malo wa whaaleo ngai nā lātou whai ngā malanga e a ngai ese mai Venezuela, i le stona ina tenei, ina walapata ia le US Federal Aviation Administration e onoa a fia i te tūranga le leipe a whaatino ia whai ngā malanga. O le Brazil Gol, Colombia Avianca, ma le TAP Air Protocol, sa whaaleo ngai nā lātou whai ngā malanga e pei o na whaeroa i le upenga te whaelangi a le Flight Trader 24. Pei mai le ripoti ma le Aeronautical Civil di Colombia, sa iai la matianga mō whemalanga inga tau waalele le atunuu, o no le whaiti o le turanga tau le puipuinga, ma le wha o popo pea o ngā yoinga wha militeri i lea whaitu. Ua tā ua lo wha ai company waalele le turanga tau le saunga le mui le atunuu, o na wha to ato e wha au lea o lātou whai ngā malanga. O whaeroa le CNN i nei māsina o tuanai, o ai le whaate te leino o ngā yoinga wha militeri a Amerika i le atunuu lea, e au fiai leo o atu iai o le waa tele le Navy, e whaavea iai waa lele, whaapea maisi waa tau e walu, ma waa lele tau F-35s o loo iai i lea i tu o Venezuela. I Australia, o Australia is sifo po Western Australia, leo wali potia o whaasanga atu iai lea wha o fina, leo walata le 2 kilomita le turane malolosi o na matangi. O lea wha o fina, o whaatupla ira na malosi, ma o whaatulanga nei le vaengara na wha po le category 4, a o anga iane mai Darwin, le na a fia le wha ungara vayaso, ma anga i mari atu le Joseph Bonaparte Golf, e peo na wha maria mai le vahai tau. Pai mai o matangi malolosi ma tō whaatau tau, o le a fia i reitu i se sifo au se tāria pe a tau nuane i le wha, ma o le whaitu le pea ma le 12 kilomita i reitu i saute se sifo Darwin, ma lo anga i mari atu i reitu i saute se sifo, ma ua tā ua le wha ai tau e te tau na whaiti tia le malosi o le wha, po le whaasaro atu i le asoa tai ao. Ua wha leo ngaina la pata inga o le wha i le Northern Territory, se i vanga nā la pata inga mō longa. Ma le Pasifika lava wale patia le Radio New Zealand le le fia o tai o le Pasifika ina wale manuia le tau wafo Australia e tali malo i leisi fono tanga tele malo o whatasi le lua whelua ono le COP31 e pei o nailo ai. O le presidente o Palau Zuranga Webs Jr. na ia whaelora na le fia tele le turanga lea e meisa sa whai lava campaign Australia fia tali malo i lea fono tanga. Da ua le New Zealand o le ripoti fono whaeroane le minsta o le tau Australia, Chris Bowen, ia avea o ia whaima presidente o le COP, ma whiutana inga o loo whaia, a meisa ia tari malo le Pasifika i se fono tanga a o lumana i le fono tele lea, a whaatino pele fono au tu i Turkey po take. O le whinau lea a Webs Jr. e tā ua, e te tawa na whaia le fono tanga e whaamama whaituranga o ngā le tau maafianga i le Pasifika. E ui le o le unga lena i le pālota mō atunu e tari malo i le isi whonutanga, e moni sa i le lango mo Australia mar Pasifika e whesosoani i le tari ngā malo
Peitai o Turkey lea ua si lima i ele to tele e tali malo i le whonutanga tele lea le COP31 tausanga fou. Tana muli o se team po le au o fō mai whapitoa mai sini, o malanga atu i Papua New Guinea e wha mauture turanga o ieile māsanga tama, e pe o na whaelo momo atu i telefou i nei vai aso o mawai, pe mana o mire whaatino i ei o se tau tonga. Pai mai le APC o le māsanga tama o Tom Masawong, na ola i leono vai aso taluai Papua New Guinea, ai pipi i o latino se itulou, e le o mawhai na tu SSA-na. O le basa nei nā si ai le APC le māsanga i le wharamai i Port Moresby, ina ua maua le whaatangana, ma sa tā ua momo i li poti na ua whaato a whanau mai, o le a au mai i sini mo tong fitinga peitai, ua whaelo e whaisi whainga tau lea tūlanga, lea la ua whaimalanga nei le vaenga leo fō mai whaapitoa, whaimalanga i Port Moresby. Pai mai matanga rengo re vai whafo Australia, e leo yeisa whainga tai le whaatupeina o lea tau mu whainga, ma o lo sosoan fo i le pūlenga o le wharamai le i Port Moresby, o lo iei le māsanga. O lo talitali to tele e meise i a inga o le ausotama, i se tala fia pe a mai asu esu e ngā fō mai o lo whanga solo, i le teimi nei. Ia o tala ia le video Samoa mo le amatanga le nei vai aso.
Fulu minuti leo te ai nei tu la lima tusi mai pe atau nu o pesele na mai lau fai pesele tu alofa. Sunga ia si tima mi se fulfil tu ia Penelope ia mo le atu fa fonga mai fa mai atu el tu por klamele na ia o tala mai vai fanoi le ngana Samoa i le nei fo i vaenga o le fiafi. Fa malurua tu tatu o tunu ono lea sa fa peo le lima i te leitu lai lima i maua i tatu fa tala noanga ma le au unanga al Henderson Gas, falta vale el Henderson Gas, uyo lea ia ua e do moa si tato so te inga ono lea e lo tali mai le lato telefoni. Ai a fa peo le naifi fa tau si ta vale le tato o tunu ia ma naia pe asiasi ai. Tele i ta vale le falta vale lea. So si tu inga ta vale SUV, 4-wheel drive, 2-wheel drives, vans, so si tu inga ta vale te mau umara vai nā i le Henderson Cars. Ai le leipe ai anga ia ne iai i le lanto falta vale i nā i Cavendish i Manukangu, tala noala i iai, ma na ia i o nei tamai te isa mona i nā, whengo fio nā, whiutanga i mal tātou, tinu u wha au ngā i lawa le tātou ngā ngana lātou, pe a wha pēa, o lo wha pēo na fi wha tau si tā vale le tātou tinu. Pe a whana watu le whautuanga e le leo na maai le lei tā vale, siaki le lei tā vale o nafio ai ainga o na e mo mia le taunu saunga le mo ia i vaenga mano whanga lo wha peo na ngā i ai. Toi whatala watu le usai la ulu, la usama le whaltu i halin, tau si fo i halin o lo mafuta mai ngai man Wellington, so lantu ainga, whaftaile mafuta mai ne vaenga le tātou proklame, ia, mi se fo usai la uli, ia, po le whatelenga fo i al whale Johnny, ia a whaatala whatu mas whanau pito no bloko spei ia o lo whapeo na whafunga mai foi a whataile lofo le tua ia tele lava i na le moa ia ne tātou so te inga tātou mawhtanga whiwa iai ia a o lo maurunga pēa ma angiangia le fu o le anga le leima le lofa maunu le tua i lo tosu e fua mo funa mātou malosi sei a whale tulai lima ona tātou ola ia le tātou tala noi nei mata upu o manatu tātou te whaasoa ili nei vanga o le aso nei vanga le fiafi ma le proklami o Gagaifo Faiva ia a o le loloto le tātou whaasoa ma tūlanga pera masania i le sunga a le a taua pese tātā ma le langi sa vea Al Harrington la vea o le a le o ola i tātou se ia toi whao le tia mai le sunga a le a taua masalo tai au ia o la whapeo na tue mauen maftanga ma le a tau savea ma le tātou proklame o Gagaifo o Faiva ia o na tō tutu uwhaida ile le loto le upenga o le whasoa pe o na masaniai pe nino tia whau ma le pese manu o le vao tai natu mo tōru nai whaafunga mai nei whaivanga le whiwhi misi lau kuka le alau ngā senga le nai whai le alau kuka le nai whai le fiafi se kuka lavo mai a inga manga kua ana nafi lenga fisi mamafa o nei la no winga e mo mi singa le fa ma o le tomo tanga la to ia ia langa le sa fai fisi tele le to samio ta to na nafi mai to na yo la sa suma 5 minuti le te le tu le lima proclame o le Gagaifo Faiva i le nei vaenga le fiafi. Samoa se papala nini we pose saina a fai ele ai se agasala ita a wele sala po mama puai se a
Amuia ni se olo fia fia I le ola E maua ni wofa a tauna ule mafuta E leilo a masa lo salo pese vale le ala Talo a ole a lofa Ia oe la upaa Pe moni e aita Ua e leke a mai A pai ua mo koni lea Sau se tau tala mai E lea o ngā o I tama e so lago E tinga ai lo ula tama se a o A pai lava ua umasau se I whai mai Aua o le whaiga O tamale I o le whetalai A Faiva umala dei tau sanga I tele I malanga I Samoa. Ua saunia nei ala DJ Sal se avanoa I te ono malo ai I se pepa malanga matoi fo I mai I Samoa ma le 5 se lau tala Amerika le tupe te tawhau ai. Na ona whau ngā lavo le ClickX e lafo ai lau 5 se lau tala New Zealand po le 5 se lau tala Australia pe silia tu foi I le mai cash le tu ainga I Samoa. Ora mawale o le avanoa I le se I le aso mua te sema ma le se I munumuli le aso 5 Januari. E ma fai foi o le e angava ai le se I pe a lafo se top up tolu tala New Zealand, po le tolu se fulu tala Australia pe silia te foi, molo ainga I Samoa, e ia inga ole nei whaapitoa. Marui e tele aso fia I ainga umo Samoa. O e sila fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i o so fale motu, o e sila fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga, e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame, o le malu I fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le pora kalame o le malu I fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. Poi loe mawhai ona whaonga lau kiwiseva e whai ma te pause moro fale momua. A whai fo o Yeso mo kesi e mawhai ona tato soisuina o nisi a wala I whale tupe sese a tonu e whetau I tūlanga o roolanga timinei. On mata o nanga I Supreme Mortgages, mato te fisosoani e sue se tali mo first home buyers and refinances. Parau mai au Sam I le orua tasi o varutasi toruiva, varutasi, pe emaili mai I a sam@suprememortgages.co.nz. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasu ti alu. A wale suia le ngila ua le kio. A eva mai I le se furu 5 iwa kolu. A mo. Radio Samoa. Vevela a.
i watolu a mo. Radio Samoa. Luas fulu 5 minuti le ute nei leitu lai lima le whaafunga mele tātou o tino ia i le whaawino le tātou tautua. Radio Samoa fulu 5 i watolu a mo mai lono visa whaasalalau i riri i manukau nei. Whantala whaturo i nei tausi soifua o lo whaapeo no whainga ruenga i le wharamai miro moa ma sos wharamai lawa i au kinani. Ia si vaenga le wharau mengi i miro moa whaatala whatu i ante au tō malolo no sa. Soifua le tunu oro o i tō a ao pe a o ina whaatino o tō ngā ruenga. Lono winga la o lau tō sao ia e rim whaifu e tala whaamtala la o tō o tō whaiva anofia ao lo whaapea o na tua vai e le tunu. O ai lawa e anga i antun whare mai e mua o na triage pe vai e le tausi soifua e o na whatua o la i ele o i le whoma. No winga la e whaalango fo i ngā ruenga le whoma i le leo ngā ruenga la o tausi soifua. Registered nurse ma enroll nurse whaatala whatu i ante o tau. So o se tausi soifua lava o lo whaapere mawhita mai ia tolo polo mo whafta yantu lau tō ngā ruenga. Lau tō ngā ruenga mai a ea o lo whapeo na whaia i ne aso mre aso a wanwa i le leo soifua manolo ino le tātou tino. O si vaenga le wala au mai i ngā ewa ngā i atu le lato ta longa i nai le seaside paki o i o tau. Ia whaatala whatu i hate o tau. Mana ia pe a tausi le lei tātou no whangana. Hawan whao taunta. Ai le lei. O le fia fora kanso e whamatu watu ia paka nei mano whanga nei e ta aloile atunu. O le iloa lea o lo look after le lei. O lo wa aia le lei. Ia whamalo antu i ante o tau. Po le anta alonga o lo whai. Po le kirikiti, po le laka pifole o le touch, po o le voli. Ia, after i le tuolo o maua nei malai ta aloi tātou. Mātou i mangele, le David Longi Park, ia o le Destination Park, le nao lo whapeo na whai mo whata aloi alum whanau. Te le lawa ia vaenga le nao lo whapeo na ia i nā e ta aloi whanau na iti. O lo whapeo fui o na iele malai basketball. O lo iei fo i male malai voli polo. O lo iei fo i male malai fo la lea ele no fuanga lea e ta aloi ta mai ti la to skateboards ma tu langa umfa pena. No na winga ia o le talo fo i lea tasi mal tu alalo. Tau tua nai mal tatu o tinu a wale fa auta hota i no fuanga nei. Tau tio atu lo o le leio na ta pena. No fuanga nei mo le whawhiwhi ino na yalom whanau na iti. Nono wingala, a umawhona whaau ngā, whamule mole ia tausi le leia tātou waenga lo no whanga lo ta aloi whanau, ia mise e yeile waenga le nai whai ia tau mwhtanga me le papakiu, e le leio na wai le lei. Oman whao ngā papakiu fulu ma, a waleisi a inga, o lo anga ia tu rātou te whia whao ngā ina, a umawhona na a inga, ia fulu ma fo, a wafu irisi ainga o le nai foi munu muri atu. Mi oi, whapea ngāra whainga kako mea. Ai le o le whai le whapea i auru popole se o mea alcanso. Le ai e mo i o lai pū le alcanso ma wa ai alcanso ai mo mia tātou ngā lurue whātasi. O le wa whatonu nei tū lai lima. Sifo ole vasatasi mani tau amazani le kuini selani le malo Aotearoa o New Zealani le paitoto o Samoa i le lalo langi le malo Aotearoa
New Zealandi Malo le tau atai So se tu singa ingoa Whapetai poai E te numera tasi I le wamba papalangi Leo ta leo te tele Te tonu o le pale mene Le ngalo au te roa Le toa ingo Samoa Whapetai magele I lo malai malele Malanga mai Samoa Te paape iloa I Samoa iau ki lani Manu pai po mai langi E tu maura oi Ina yo manatu E ai se aso So e pogi atu Elena lo Samoa O iau te roa Samoa e welengi tone Savili malulu Uau tau papae Ala pau mumu Samoa karai e se tete Ile motu I saute E loko loko I vale Tau tele pisi vale Le ngalo au te roa Le toa ingo Samoa Whapetai magele I lo malai valele Malanga mai Samoa Te paape iloa I Samoa iau ki lani Manu vai po mai langi E tu maura oi Ina yo manatu E ai se aso So e pogi atu Elena lo Samoa O iau te roa E tu maura oi Ina yo manatu E ai se aso So e pogi atu Elena lo Samoa O iau te roa Elena lo Samoa O iau te roa Finisi me kaile mar pesele na Samoa I Aotearoa ina ua toi lus for 5 minute o na tālea o Leitulae ono. Whatala whatu I a Marita e folo o mafuta mai ne vanga le tātou proklame ma le ainga tālo sire ro fole tōlo manu ia mai e me se foi a John leo tele ma le ainga lo mafuta mai ngai Amerika. Ia alofa tele atu whaftaile whafongfonga mai nai Washingtone I le malo tele Amerika lo whapewhuru mafuta mai ai. Tua swim lo mafuta mai ngā I le whare mai I whewhia kako whare mai le ke mai pe ia Waitemata Waitekri Hospital le mafuta mai ai ia le nei alofa tia te uto umalawa ia me se foi nei tamamitina mātua uma ma le lolo le tātua tinu o loo whātau toria I ngase o le tino I le whare mai le nā I Waitekri ia me se foi po whea whare mai o loo mafuta whaafonga mai le tātua tino se uso lenga wala au mai nge ia antia ia ala tanu siaki ala tanu o faisi nevo ki le koe whaalonga ku se uso ala tanu ke ia o tau mai ia o tau lo mafau le swafo ala tanu siaki aruatu ala tanu I ngai Melton I Melbourne ma le to inoa mai lama ia lo fatu ala tanu stasi foi o ma mai tatu proklaminei Taile mafuta mai, le wau polo Iosefa, alofa tene atu, Ioelu, unga po, taile mafuta mai tātou proklame,
I le nei fo I vaenga le fiafi me se fo sunga ia la faele ta fa ese sanganto sunga le rifo mai. Ia alofa te lea tuso. Misio o le tatu maftanga a kopa ia ai o ngolo whaisinga o pisi. I au ngā ruenga whafo mai. Ia ui o lea la matu tapto po ia koe halo I o Faiva. I oi alofa te lea tu I lau sunga I me se fo suanga tama vai lele. Io il tasio proclame essere o fifia iai. Suanga tama vai lele. Faftei fafunga mai le vaenga o tatou proclame. O leo toe lua se fulu ma le tolu ma laf minute. Ona talo leo leitu la e ono. O le a tanga ia pese ia pe lua. Ke ma awe, ia. Ona tatou talitano la titi le ne nisom ta upu te mnatu. Ia ma ngai foi pa tatou whaasoe le vaenga o tatou proclame o le Gagaifo Faiva. Ile sipula vea olo o ile faato anga ole lupe la lelei ole mo etofele ole mo uolele ma ufa a pepe le basa tele le taba e upa e pa uolele atu isasa e ma ona fulu otomuli e umi umu pa auli.
vi inga fa Samoa mai le sunga ia waino le vanga le tatu proklame te sfuriva minuti ona talea o le tu lai ono. Pe ano vai atu le timi ua sola o le proklame le ona Gagaifo Faiva te le fa so ila tunu uma le sunga ale ia taua. Nisi fo mata upu anoa mata upu ngā mata upu taua. Mata upu fa el to fa ma le fa uto tanga ma tu le loto de sinla. I vaenga e manuia i le tātou wa tino ui o lea pe ono whai atu ia o le lava mai le sunga ia le ia taua mo le whaaua wino le tātou proklame le nā. A iei vaenga tāua o te manatu e mana ia fo i pao tātou tala noa ma whituwha iai. A tonu fu o mai anu tu wha soi ma sunga ia le ia taua inisio ni ma tā upu. Ina ua au tala noa atu da stona i le ana se ma vai atu nei. E winga i le tulanga le tau whaso atu. I meo lo ngala loma vevese i le atunu. Na manino la utala na vai atu la stona i le te atu nei. E le fia tau talangia ea uia tulanga. O le ale mafua anga. O lo uta ofi. O te tau ia o na wha uma ia mea. Aua to e tala noa e whaleanga le i tū, whaleanga le i tū, whaleanga ai mai. Tala noa i mata upu whatupu manatu le maa loa tū lei mai. E whawai le atunu. Paua fo e leo le awala fo i ewe vesi i ei nei. O le tausolo mua o tātou e moa wanoa tātou te tala noa ai. E mata upu e au meia le file muu. Ina i o tātou tanganta. Ia lea ia mo i liwa waa e pula le tangata ia ma lana proklame ae pe ano whatu la stonai o te tautala a umoa. E nisi fo i o wō ma nisi fo i maasani e whai mai e diau se a molo wa vanoa a to e molo wa vanoa le tio tātou tōtua le tātou le tio radio Samoa ma ngai peta lo man ta upu lea o lea mta upu ma lea mta upu o lea mta upu ma lea mta upu. Ia o te wha maluru atu. O le whainga o wha soa, i lo tele tonunga. Ma a o manato te tala noi ni mta upu, e te tau ona o mauti noa, ua lava sa o ta penanga. O le ale winga o lea tala, sa idi lei mta upu ia. O ani ona i tu le lei, o ani ona i tu le lei. O ani ona benefiti mo tātou tangata, o ani ona fianga o tātou tangata, pe a o ina soa le pule ma wha soa i nima ta upu. Na wingala, e le wha pe wile o lo walu wa wha longo le tala i lea ma lea o moa me tala le social media ngō saula i lea o wha soa le tue le tunu e le wha pe ngana ngā luenga wha salalau. O ngā luenga wha salalau e tilo i ma ta upu o le media ta sile sul fa inga malosi o tangata. Tangata ele sauni o lātou leo i upu whai o malo po where vaenga. A le media la e peo le lima lea e to manga i ele le atunu lau tene. E lātou te whaale o ino o lātou ngona. Ini mata upu e le ngata e atina e ai a inga manuu ma le atunuu mai ka le sia. A oni mta upu fu wa saati ai le fo longa ona oni tua inga mani mta upu ma le ale fa pena. O lala nai le tawena paias le media. O lala nai le tawena fa aitu au le media pe au iai le e tawa tulonga tonu. Tawan tulonga tonu. E me la utu manatu e te lefi wha asoa i meo lo me vesi le atunu. A e mata upu o manatu fo i lele tātou te whetu wha i a ua maua mai fo i lo ua wanoa. Le tūlanga lea ua tāo fia i nei e le malo ni usi le se teimi le tū mau. Le toe vai tamaina mai o whanau mai nisi o atunu. I whafo atu ni usi la e a fiai ma Samoa. E lo manatu aiwa mai au na whaasua tuisunga le a taua, manis whi uso whaasala lau. But just because o lewa to a maolo taimi, o manatu
Mana ia foi pea o tue whaasoa tuai. A wae e lela i titil mta upule nei. E whaisi lau tele. E whaisi fele se vai ane le whaafonga mele atunu i o le upue tautalai. O se avanoa tā ua tele le mawhai o na maua o avanoa vai tama mai ei a inga i nei whanau mai Samoa. Ai mai se lavala i nei a inga i Samoa o lea wa ien wha moe vai tama mai nei whanau i nei se i tau sa i le se rumana e le ngata e wha a o onga. A manuia sa i ringa ruenga le lei tutongi ia toi tau mawhai lava i toi au ngā atu i le atunu i Samoa. E pese i o le awala lea e tele na o la e pe spela mai whalawa i tele le tūla whono o le awala ma le tū le lei lea e sile i le tūla whono mafua anga e vai tama mai ei pe li liu mai ei whanau i nei atunu. A whaila o le aunga lea, a whaila o le mafuanga o le pongai lea. Si sile le whamasinonga, e te tauna talia le vanga dama, onga o le mafuanga le lei matala whia ngai. E le tau mate ina le tele o ainga Samoa, vai tama mai alo mwhanau mai Samoa. Ona ole ana mafuanga sa ili lumana i manui ala mawhanau o mai nese tau mwhai a le lei ma manuia e toi a ngai o lato matua moni toi a ngai a inga i Samoa tua iei a inga tua iei lea se leni e lafo i Samoa whai e fufuanga o a inga i e lau tau sila fia mea wha le lotu mea wha le nuu wha le lave tula i mai pangala valea o iei a fo inisio a inga. Wole o lea lo lato wha mua. O iwo inisio a inga o vai tama mai alom whanau o mai nei. Wole ave i lato wha taua e pei ona iei mafua anga na tau tino e whani niu mai e tamaiti. E reo tato i loa, nisio cases. Nisio wha msinonga. Fatula i mai ono le sawa aina o whanau li liu mai Samoa. Tama, teine. Whanau la Haiti, whanau te Lavou. E se le pese na pese i Samoa ina o la whanto a mata o na whaanga i oile li liu ina mai o whanau. E se le pese wausu i nei ina o taunu maita maiti. Wa palaia la tau tupe. O nisi o whanau ua whawhai ngā ruenga, ua maua tupe, le toi usu no le pese leanga usu i Samoa, sui no le whati. O le lau tele ngā awil tu la whono ma apo e niso mta ngā ruenga le malo, le sifs, o fiso whaamisnonga, leo, te leo nisi o whanau ua sawa ina, ma ua mafua i lo le whapongai la lea o le tau fia le tu mau o le toe au mai o ni whanau li liu mai. Ai se i toi sila le maloni o sila le mtanga luenga lea iei tamaiti li liu mai. I se whale leinga i toi whale lei ai tu la whono. Ina ia mauti noa e whata oto se tu la whono e lima te ina ai le malu puia ma le saunga le mune lei. O whanau o lo li liu mai e le ngata i isi atu nu o le larolangi. Ai au fi ai ma sio tātu atu nu o Samoa. Al mea mauti novo. E leo ainga umai e li liu mai tamaiti mai Samoa. O le sawa ina whanau, le ai. Kele ni so mātuanga li liu mai whanau, le lei le tausinga, le lei unga o aonga,
tu lai mai le lei ngā ruenga. Eoi. La uto ya ngai o la tu ainga i Samoa. Whainga o whala velave. Tau siina o ainga. Te leo ainga whapena. Ai pea o tala tu spaia. Silango mate ai tasi. Ai whaaleo ngā mai ale swau te le. E a le to tasi, le to lua, le to tolu e whaia ia tū mai anga le talawhia ngai. I alo ma whanau ri liu mai. A ua fia i lola. Le saolo tonga o to tele. O i lantou. O lo sao, o lo moni, o lo whamaoni, le alofa. E afu ai o na liu mai whanau sa irini o lato rumara i ni e tudu. No fai tau i le tustu singa le tau fia ngai, le fina ngalo malo ni usile ni e tau fia ia. Le li wina mai po le vai tamuina mai o tamaiti i atunu ui o lo lisi mai. Au fia i ma Samoa. Mai fōninga mai, o se vai temi po o iulai o le tau sanga fōu. Whato a mai ai le tā penanga lea o toi te pena i ai le mtanga luenga. Se ia toi teu le leile tū la whono. Se ia toi ma ai uma vaenga e ao o na tapui. Ini e saunga le muwha nau ia e niliu mai Samoa. Maisi e tunu. I whafo atu o le malo New Zealand. Pea e i la uwheta watu o se vai tau po iulai le tau sanga whau. O la sirisila i le malo New Zealand pe whamata o no o atu i au o te tala le tapu le wa i nei. Nona winga o le taofi le taofi i nei. Wana o se tau finga i le tu mau. A iei le teime to te talai. O le fesili mo le tātou o tunu. O le ase au ngā o tau finga le tau fia i nei. Le toi vai tamai na mai o whanau. Mai isi a tunu u au fia i ma Samoa i nei. Ia tātou ia e faufua e wawai mai pe ririu mai nei whanau. Ne asa o ngā tau whinga leu tau whia nei. Se i fua se tapu, so te teu tu la whono. A wane to iei se vaenga e mamal tu la whono. A ia mapo le lei. A ririu mai tama mai teine e mautinoa. E muri te ia, mausi te ia, a ia inga, matulanga uma whalatu la whono. Na mawhai ei o na li liu mai nei whanau. Lala stulanga le lei. Temile nei a o ta pena ia, ia lea tudua New Zealand mole. Toi whale lei al tu la whono, toi teu te wina al tu la whono le nei. O te manatu o lewano le leifo le mo tātou mātua, me sa mātua ro Samoa. Ma fau a tili. Ma fau a tili. Po o ai tangata sa o e te tau o na vai tamai na mai. Alo ma whanau mai Samoa. Le tangata voi lea atu mai whanau o umana di liu. E o mai nei e alofa i ai e pei o ala tau lava whanau na whanau mai o lato manawa sei tu road whaafonga le tunu. Ni tangata ali liu mai ta maiti e mauti noa o lo oa o i ala o tu la fono, i ala o tu maanga wha Samoa, i ala o lea tua, e ala i lea fionga pa ia lea tua, matoa anga e ave whanau i lotu.
awane li liu mai ngi, awange i wha mua le li liu mai o tamaiti i nei o ngā e o mai wawisu e aku ngi tupe ne ai. O mai si isa ili mua ni o lato lumana i le a onga. A popoto mata mamai wha atasi e man matau i le tua o le ale leia lato whai unga whai e poupo wai o lato lumanai. O le temi le lei fuele nei e to e mafofau el kato o tino. A wa a uti lo tilo ia sa mo il temi le nei o lo ua matua se lau pasene lo tato o tino i sa moa. No ringa fuele leo le lui mo tato. Ea, e te tauana toi li liu maita maiti, pe le sili ai lava le whaafsa ngā imanai whanau to a anga e avela o ngai Samoa ia le leia la to wa onga ono sai le lima vai vai ai fa o nga tomaiti a olai maua le vano e tilo tilo atu va vai mai va vai atu tilo mai fa longo mai fa na e vatu le fautuanga le tima inga le a o inga le a o onga i mea e manuia i o lato rumana. O manatu e mana ia pe a tatou tilo i tūlanga wha pena. Ia e o ngā fwoi mea tūlai mai, pe na tā fiel toi liu mai o taim a tamaiti. Le sona tā ua mwhale a onga ia i tātou mātua. Mātua lea i nei renga vai tama mai whanau ia rau tau talau ia tātou Samoa, mai lo tātou o tino. A wale se e tia le tātou wa ai pe tō sina i tupe a ia moni le lofa i nei whanau liu mai Samoa. Ia lo lofa moni nei whanau. Ina ia tau lau al mafuanga na leina o mai nei, ngau mai a e sa ili ni manuia mo i la tau. Ta upu na u na tuwone le tatu whaso ai, whaelo atu le, whaafunga me le tatu o tino. A leo to e 2 marafa minuto ta leo leono. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Patalofa e le suafa malo Yesu Keriso. Tu si ele tu si le vitiko e sfol moleona fai pe valu se fudu i lalo tu la fono mose. O le fatu no ina le Jehova le tu o le nu o Israelu. I le winga o le taulanga a pitoa e o sia i manu vai wha le nei o le oti. I le vai tau le wha i longa ina o le taulanga o le tongiola po le Day of Atonement. E au mai i luma o le nuu ma le awosi taulanga oti e lua. O na whai e leo le vili maa e lua, o le maa le tua ma le maa o le whaasola. O le oti e pau i ai le maa le tua, o le oti le na e osi ai le taulanga moanga sala. Ai o le oti e pau i ai le maa o le whaasola, o le oti le whaasola i le lauwhanua. O le mawai le upu whaaperetania po le moanga ngana o le scapegoat. O se anganga e whaasino i se tangata ua tuu a i fua ina i ai po ua ave uma i se angasala na whai e leisi tangata ua sola e lafi ai a moina e leisi tangata le angasala. O le atatonu o le nei taulanga, o le oti lea ua osi e le taulanga, o le ata leo Yesu Keriso ua avea ma scapegoat. O le oti ua whai ma taulanga o le angasala i aso o le taulanga o le tongiola, ai o le oti ua whaasola o oe mau. O le ata le na ua whaasola oe mau. Ai amo Yesu a tātou angasala. Mo le mau le apostolo Paulo.
o le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua ono lua toru fitu lua ono lua toru fitu pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manukau City. In this update, new rules aimed at protecting homeowners should be formally introduced next year. The government's announced plans to acquire all warranties for new homes 3 stories or less and all renos worth at least $100,000. Building and Construction Minister Chris Benck admitted to Heather Duplessis-Allen homeowners will pay a bit more, but it's worth it. It's around half of 1% of the cost of a build. So we think that's a lot of peace of mind, and it's a good trade-off for the council not having to be involved and ratepayers being on the hook to the extent they are now. A finance expert warns New Zealanders need reasons to pay into KiwiSaver if they're being told to contribute more. Nationals made an election 2026 pledge to progressively raise baseline worker and employer contributions by 2032 to 6% each. Kaura Wealth Managing Director Rupert Carleon says that's a nudge to contribute, but more need to turn it into a push. He told Heather Duplessis-Allen the US, Australia and Ireland use incentives. These are all countries that use tax breaks, so tax deductions for contributions or tax deductions to allow you to kind of make your gains tax-free. Polling suggests more people support an inflation-adjusted capital gains tax rather than the nominal tax proposed by Labor. The party's campaigning on the change, excluding the family home and KiwiSaver. Here's senior political reporter Azaria Howell. A new Taxpayers Union Curia poll shows 61% of those polled would not want it based on nominal profit, which taxes the full rise in value without subtracting inflation. Support for taxing real gains was highest among those saying they're Labor supporters. The party promises every dollar the policy raises will go towards improving the public health system. More sand products have been tested for asbestos and are being recalled. They are Rainbow Sand Art Toy and Sandcraft, 380 grams. More than 1,300 units of the two products have been sold. And that's news. To sport, and Black Caps coach Rob Walter has shrugged off wicketkeeper concerns in his test side. 35-year-old Tom Blundell is the sole gloveman in New Zealand's 14-man squad for next week's first West Indies test in Christchurch. Walter wasn't tempted to experiment ahead of the Black Caps 2026 red ball calendar of India, England and Australia. Age is almost irrelevant as long as the guys are fit, playing well, taking care of themselves. Tom Blundell, he does all those things. For me, it's really about picking our best side, the team that gives us the best opportunity to win. Auckland FC wants your babies. The Black Knights are hosting a half-time baby race during their A-League contest against Newcastle at Mount Smart on Sunday. But they want more contestants, preferably those who can't walk, or they'll be disqualified. And that's sport. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa, tasilima ivatolu, amo. Mama,
matangi Whaatuloa i le langi Toi alu I folo tofu I le sami E le polino lino E luangia I le whaanonoa Talo whai le atunu pe le Samoa Se lauli ma se fulu I ata Le mamau mai le matawhanga Pei o le pati le whaatumulia I tangata O le au whaae e waa E tupulanga sa tapua O lātou ia na mua mua I le waa Oi whātu e ape I le taimi o le tangi au e Tauala au ingoa o le pasese E tō aono la matangata Sai te tonu o le waa O lātou ia na pauki ai le mamawha O aki ma folo toto Ma loma ai o manu Sakaria ma le umi o whātu O savili sai whako A o lilo sa tau whono A o lima lona pao pao O le pule o le malae Ua tu maalanga E sa se tasi o na whai le tino o le wā A e sau le wala au E le ai sau fe au Talai le wā a se I au mai I whafo o te ngāta Oi fusi e tofa Pena e sau e a ole a E le ngalo folinga Whaafetai I a aida I e apu ma le loli Na la uai I moto o tua tino ti E to a tele la matangata Sai ai le alofa moni A onisi na whai mai o te moni Amupia whangota Sa o tō ma o ona I whaaoso o le au malanga Samoa. Oi fusi e tō
Samoa so sa Omega ka Ianga lowi moa Omega ka Sabale tau mo fie Omega ka Fili mai loile Omega ka O Meka Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka Poi loe mawhai o na whaongara o Q7 e whai matapause moro whare mōmua. A whai fwoi o Yeiso mō kesi e mawhai o na tato susuina o nisi a wala I whare tupe esese a tonu e whetau I matulanga o roolanga timinei. On mata o unanga I Supreme Mortgages, mata o tifisoswani e sue se tali mo first home buyers and refinances. Para o mai au Sam I le orua tasi o valutasi toluiva, valutasi, pe emaili mai I a sam@suprememortgages.co.nz. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumana ai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso ta itasi se fulu e te aile whaa. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo, se kia Radio Samoa.
le young lovers ma le pesele na i le ne vangal tātou proklame ia a pele ea so walofa mosu e fasile gata a o pula na iona manta. Sfulvan minuti le o te ai nei leitu la ono tali tu la fitu la famai ale o lo tu atu le tātou tino e le nei fuivanga le fiafi masalo sunga ia sausi ufanua le ole a whapeonanga i mai te le o iloa masalo sunga ia si ufanua le ole anga i mai tau a veatu tātou whasalalaunga pe a tali tu la fitu ai to e whamalo atu i ate utou le atino ia i le whafonga mai pe anu whaiatu le tātou proklame o le Gagaifo Faiva ia whatatou e fo i le tele o le tātou whasoa pe a whapea o na whatasi mai ia le sunga ia le ataua pe statama le langi sa vea tai au salo tai au le la to e suma iai ia o la to e whaawau lea o le tātou proklame i le tātou whasoa pe na masaniai. Si vaenga lea na malau mai o loo whangarenga mai i le Liona i ngā leife o tau whenenga malau mai ngei ia whatalo whatu ia te utau whateine mawhita mai malo fura ngā lue o le sifi pō le sifi eser ma nei e whangā luenga wae e malu le fiafi ia ma e le umia fo ina tuli le temu le sifi pō ai manawa e pe fōringa puwile le e tuninga tā i le teimu le sifi au nei lo le sifi pō e oi e ale nei ne whionga ia mulitalo nu o li i New Zealand opa uelua ma le sunga ni li i awao ma le sosoani ma le whalitua ia mai ma le whanau whatalo whatu ia te utau whateine mafuta mai i le ne whiwanga le tātou porkalame au kamanga i tō lua o lau vai ma le ni inga o Julius ma lo amma ia una ngai e kari malo le lei kere kama ia ia whaftai o natu reo la tata atu nei pese e oi ma ngai ia ngai pese le fiafi la kou ia ke mine ngā o saungi ngai ainga mo saungi ngā lotu whala ainga e oi ke mi whanange e ne koe mo mia kelengi pese fui e kama fui e vave e leo koe mo mia kelen kama vave ke mi o ngai pese le mu ia e whapeo whangofu fine mu e le whiawhi la tau ia a wha sauni atu i whainga lotu ia ma tau mawhitanga i tina sa ainga i a whiawhi e vo inisio kale sia ngā wanga i atu i lato wa o ngā whiawhia ma o ngā porkalame a wā le wha sauni atu i Christmas ma loa ti a te outau. O mai ar whainga me, pēra whainga iei mai kāle sia te tele, ia wha maro atu i a te outau, sunga i wha whainga inga whalitua miso e kāle sia, e le ngata le whakasa, ai wha pia fwoi le kāle sia me tisi, mai kāle sia malama worship center, la fwoi whanga solo la tu whainga taulanga o le whai unga tausanga. A ma lo i a te outau lo tō maa o lo tongi lo tō sao, wale e tuamulun whingalo i te tonu au lotu. Mo le atira ino e kāle sia, a le sini au tū i a tele ni a nganga e manu malo ina mo le whautanga. Ia, malo, e le whengo whira au tō ngā ruenga, ai whawhtei le tua, o lo whapea o na whaungaro tō sui fua. E whapea o na whaima awewhe au, wa amane ipo le whinangaro tō tasi o le tātou tamawi langi. Tala o pese lea mo rātou ngā ua vela rātou kuka le fiafi, ia whaasauni e tue whilo whenga lotu, e le ngātei lea, ia o tātou tari ngā sua. Ia ma whaasauni e fwe mālo lor po rātou ia wae, ke rei ropo oso le māsinga newa i tau. A o lea so rātou ia, whaaftai lea tua, ma nei e o le aso lea soi nei o kilani astonai, o le aso ana nafi ma nei, se lau pasenge le anofa o le tua, ma nei e le aso. Mo ia e la, ia e tele a funa paolo. Peni huro ma Mary ma le pese lea, la atai natu, o lava lea, whaafunga me le tātou tino. Anam
Tangi atu amai lo fatu, o
si fonga matango fie o le au fai pesele na ale e whaka sālu i manto a paula e sunga whawhenga ia Reverend le tupu ma whiltua ma le mamalu le kalesia ina uato e lusu ruiva minute o na tālea o le itu lai fitu. Ia, msalolo o solonga manuia lava tūra tawana manga uma le vavanga le viamfi fufuanga ne o tātou ainga mo fea lava lo whaafonga mai ai ia wha malo atu ia te utau o lea ua wha so solo fo i mātou ina tari o mai al pongsa o mai a fo i tero ngā ruenga le malamlama la tau masalo Samoa o pongsa salo Australia i e li te pongsa wa ese tātou taimi te le lo te mi nei i Amerika polase tulanga o iai wa ese fo i stete tonu Amerika ma la tu fo i taimi fa fo i Australia e se le temi ngai me le pone e se fo i temi Brisbane ma isi fo i pitono ia e polare se se goi e temi el tel tonunga o lo tau fai lango ta sia i tātou i tausinga wha mauni le tātou ta masini o le langi tausinga le mawai tausinga muni tai o lona alofa wha mai e tene vave a o le tō sao le tua wha mai e tene ngese mo i tātou uma ia kako ki whai me fia o le ori an me sidi o le ori ai le tua o le me sili le na ia le ori o le kako malosi fo le ngā pe o le tala pauno i le kalesia o le ori ia o le malosi le ngā ia lava ke le mo mea whaisa puku mai ia mau whanamilave ma le tele o pili ma tūranga ma whapenga e tātou whai me fia ia mai ele o le ori o le tua i kongo tātou loto ka ko ngo nga le fifia ma fine mo le ri e o na tātou e le se me ka ko ke pole ai Tulo a ua sili sili
So e lua se fulu ma le whaminute o na tane o leitu la fitu, tane fitu, o na wha mai at fwoi neona o tautua, ia wana wha whunga le tātua tino, ele nei vanga le fiafi, ia o tino ino ni lei, po ilu soa whainga ruenga lea lo angai mai, po le sunga ia sau siu whanua, ia po le whiunga fwoi mtu taulangi, ia msalo tui titi taunu mai, ia o na tau avilem wha awa watu, tau lunga atu na mantou, fu o tautua i le nei aso e pe ona iai le amatanga mai la wana le lan suka ni ao ia tawai meni so mai ai ia te tia whenau tusi so mai fonga mua ia lea o sau tau a veantu sifi a le sunga ia lea tau sa vea i le Gagaifo Faiva ia mawha umatoi nola ia le pētali tu lai fitu sifi bulbule na ia i lei tu lai vanu ia le lei Suliveta kurene ma le pesele o timna o tātu mo i la tolo o wha pefuru wha whonga mai. I say o tala tatu le atua mamalu Ole na au mai, le nei mea lofa I a te au Amo o ta mai titi, sa ta pia whai whaili Ai pangalea, e nau mati le atu potini Sa ta muli solo, I le pia whalongolongo Awa sina pia, ele tua le meo I lo loto Ye o ma irai, o ia na ia ama O le ne taleni, ia o au na Se o le na lo mana o, ia o wha masa o Le taleni, e tau tua I mono na fina ngalo Sao amata mai, isi wha ai lingutu Vea ia, koni se ti toto nuolonu So ma ukulele Fasila au Ai wa tupu ai pero unau nau Wa mawale kitara Si amato Yamaha Amataloa Ona tapu e opono kalama Ye oma irai O ia na ya ama Ole ne taleni Ia au na Se ole na lo mana o Ia wha au masa o Le taleni E tatu ai mono na fina ngalo Ye oma irai O ia na ya ama Ole ne taleni Ia au na Se ole na lo mana o Ia wha au masa o Le taleni E tatu ai mono na fina ngalo Le taleni E tatu ai mono na fina ngalo Le taleni E tatu ai mono na fina ngalo Tasilimo i tu, amo.
Foga whaaola le suga ia nua ni tia whawhaolalo ma le awhai pese le tia maa. Ina ua se mele tātou te milote su 5 minuti o na tāleo le tu lai fitu. O le solea sa whaanga solo ai. Ma wha mai ai ia tō laulonga. I le mta upu fwoi leo le fina wino le amio tonu. Mta upu na fwoi le te le tuli mata i le tātou tino. Se tasi fo i o whamasinonga. O lo whapea na au fiai ia le ftalenga ia li o lea malama mai se fo i o lea whiunga puleai le sa vea ma whaipule. Ia ma nisi. Tāle lima nei le fiafi te mi Samoa. E le mai alfa whamasinonga nai le so. O te manatula aiwa maea. O le tau tutilo antu polease i unga. O tau urumanga o le whamisinonga na i le soio lele o maua sitala i te mili nei. Masalo ia e leo te mamao o na tātou whaalongo fuila ia lea. Po le atonu le tūranga ua ta oto iai le na fo i whamisinonga la tau. E leo te pose lino le whaafunga le tunu ul tūranga puna iai tangi o whamisinonga o panota i unga niso o tūmalona o mai le whaiunga o veasu tuana iatu ia na uto si le fia. Awa le leifo ile na ua uma tuai na mta upu na tau ia. Uma tuai na mta upu. A nga i luma sa le tātou o tino. Ia ma tuli luma se aia wase manui o sa momo na tangata. Tūranga le leili na le vave mo i unga whamisinonga. Mta upu la lea nga whanga solo i le so. Ia, msalo stei mila o tui mamau po tai au o tātou mo stala o la ase tūranga. Ia na ta oto i aile i unga whamisinonga mta urumanga. O le whamasinonga pēna iai le nei e fiafi.
leo foi pesa le punia lava si ufonga matango fie o le punia lava ma le pesa le na vivi in Colisio Samoa. Ya, o le Colisio Samoa, o le Colisio Walawiloa, te le foi a te tai o le atunu usa fa pe on fo fa ile le meo lato so fu le Colisio Samoa. Ve vone no e fa talo fo twai le fionga e la pepe tuna talai ma le io le tete fono per il presidente o le società mtine tuai al Colisio Samoa por scopa in io kilani fatal fatto mi se foi le laulau mamalo ra scopa in io kilani ya o fai fo ia tuti mo Faiva mo fe au fa le associate nei tau sanga ya ai o lo tu maurunga pere anga le le tua e meise ya o lo tu mo fo ili soi fo tau tua mo le Kolisi Samoa. Mese fo le Kolisi o Malisi den fo o mo fo ia lato sosia Malisi tamam tintuel Malisi to mai atu lato seven aside one of the very successful seven aside e le tele lava fo tami sanga te to fitu ate yei te ye nei au kilani le na umatu nei luva ya su tenuai fa malo atu ya te o tau la sto lai fo na umatu ya na fa mai ai fo ile fo tanga muli muli ale società mamtene toia a vele pole a copa nei au kilani e o to oto i fo mga luenga nei to sanga se i vanga na la i le lanto fa umma le aso fo ile le fa ye le fifia faiu ia ona tapunia i fo la i le o ngā luenga fa le lua o lua lima i le lofa o le tua e fa tidi fo e wale a il tau sanga fo au li antu langa le leo tatu tamau i le langi ia ma fa peo na toi amatania i fo i ngā luenga ia sa mola no pele le woto e fitu malafa minute tale o leitu la e fitu o manato le a fa ma vai to i o la fa mutai i mal tau tuantu io e pe la bona fa foi a musimo mo e le sunga le a tau sa vea al Harrington na vea mal proclame nga ngai fo Faiva ia tai au msalo le ato su mai sunga le a tau fa au la auto ma tanga me fa so masani se upo le tau tamali i lau tu fa funga mai fa mangalo lau tu au no matua ki e to esa mona mato ngā luenga ni o mato fa le tonu sala ia vala manuia tele fa ingo le fiafi manuia ia le tute le usua fa ngā luenga o le a pe fo na ngai mai salo por sunga ia sau siu funua ia o la fa pe ona fa tasi mo tatu o tino fe tau pali tele la fa pe le nei manuia tele tatu to e fe la isa so iluma Tangi liuoga o fa lave lave ua sao pe lava o le aso malo na ngana pe o le lo malo na fuata se ai o ita e le po mai o nei mau mea wa tutupu mai ai lea o te ono sa I se ia pele tai O le amatanga o le nei mafutanga Na ui ala malama lama Le masani le kerisiano I ana tu e fa alea mama na sao le tali se iai se aso ai tato no fo ma tau vai ta talo e pule le atua I le taimi olono vina ngalo aue o le alofa o sili le nai lo le auroma le tele o mea o lo o so I fua le whaamasino I o tātou tangata lilo o ia lea na te tofia o e toa lua ina ia whaatasia lono fina
Yese malana whanau Au e matutua sa malu ali Ae na whaauina lava le wiki O alau le atua usoe ele malamalama Ai lava se isi Toe mana tuai Fo ia kopo Na fili fili o ia ilona loto Ile teine la ititi o rasela O le na whaatau mai o sepa Na whaatau atuai I ai ko pito O le manui le na salilo O alau le atua e whaale nganga ele whaale tino Aue o le lofa o siri lea Nai lo le auroma le tele o mea O lo o so i fua le whamasino I o tato tangata lio O ia lea na te tofia O e tolua ina ia whaatosia Luna fina ngalo ia o malu e male fia fia E wale tio ai Le whaata oto I le whawhine tau tala so o E le ai sona e se senga Ma le tutulu o se whale o o Se uso e ua na o Se tā mai titi A tā ele e tau pisi pisi Wa aia ngana e ua matu Le i maalu lili I tai wa afu I le ino sia Pe sela au e tu mai ai o ia O se suinga foi la uva ai Toto no le e ka O ia leo na te tofia O e tolua ina ia whaatasia Lono fina ngalo ia